Sari kaham jotono no. Satung ni nuk yang nai kha. Chwng phailaijak. Yarwng association meeting pai phaiwi narkel bagna habaijak iko. Iko chini sir song o jaga o. Iko. Yang rok kajak. No, no. Gai bahai tong bai. Tini khe nuklai sinai AGS ni group mo. Boroi chalai chwng tabuk thanglai naio. AGS bai tini. Aisuk ba tini man no. Bai. Speed boat kalaijak. Hingke ani tongo. O, chini Kaitorno belai hambai, mo jora kaham manmani bagwi chwng uansuk naikha, o twima twijlang rokno nugwi chwng Kaitorno ma lobo na. Bini swnamjak manwi se amswk naithothok, chwng uansuk nai phano. Ya, rokno naharkha hwnkhe. Yang phaide phaide. Chini sir song phai sok pailaijak. Chini AGS. Hwnkhe sir, oro phai bahai ma tong? Obo to mani kaisa historical ang place hinwi mano, tamni khe obo hai jaga chini o ha o kwrwi kho. Tamni khe obo hai jaga kwrwi phano abo place hinmani abo twi ni bagwi simi ya. Historical place hinmani kaisa tei kaisa karon hwnkhe chini borok no o jaga ni check khlaiwi somosto borok ayang Mizoram aswk kasamani abo ekmatro Dumbur bang tongmani abo chini borok ni bagwi great ekta loss. Hasteni bagwi abo belai khe kaham phano. Tamni khe chini dophani bagwi chini dophani bagwi abo hamya ta. Aboni bagwi bo kaisa historical place wngwi mano. Ar tei kaisa khe obo tabuk je obo hai khe room twi kasai nai tongmani abo bo chini ha-o jodi obo hai twi khe wngkha tamo. Kai bibhinno dik dia abo teibo important wngkha abo amtwino public rok bai abo good understanding thangwi borokno compensation hisabe phano borokno kaham khe nok huk tongnani jaga, education bebak subida rwi rwkha hwnkhe abo teibo meaningful khamung ta. Kintu abo chini North East o omo hai khe tei khe tong. Tai kwrwi abo. Chini North East o kwrwi na. Oh, hai jotono lamsogo. Bo narkel bagan. Belai naithothok balloon rok. Norok nuknai jotono no, teibo nai tongo thangnani bagwi. Yang bo be picnic rok phaijak. Eko norokno teibo choya khe nai tongni phunuknai. Yang hapbai khe yang. Aingo. Bhai ma to aram da nangjak bai khe. Aisuk bai nogo tongwi sakhe tang bhai ma tongkha. Hingke age to nogo chinta bhabna bai khe tao khe ekdom bwkha khulogwi no berai kha. Rung rogo ma kakha na? Kakha tong tong tong. Amai open restaurant. Mang khlamo. Kaijak. Bo. Omo khe Gumoti. Onok oro tongnai rok oro naima phainai. Yango picnic chai tonglaio. Hingke bo hingka khe twi chakma. Rung rok karai ma rok ni Tripura tourist. Bai khe Hingke norok nugwi mankha na. Borok sai khe sai khajak. Hase. Hase, hase. Borok te phai tongbaio. Dukan, eko.